Selâm aleyküm, bugün Qırım işğaliniñ 1105-nci künü ketmekte, efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışa. Rusiye cenkâverleri Mariupol yönelişinde olğan Şırokino tarafına ücüm etmege devam eteler. Ukraina mudafaacıları cevap bermege mecburmız, deyler. Aytqanlarına köre, cenkâverler Minsk añlaşmaları yasaq etken silânen de ücüm ete ekenler. Tünevin Şırokino yanında olğan mezarlıq da ücümge oğrağan. Sabadan başlap aqşamğa qadar 120 kalibrlı minomöt vastasınen ücüm ettiler. Ücümleri toqtamay, ana eşitesiñiz. Tünevin Minsk añlaşmaları yasaq etken 152-nci snarâd uçıp keldi. Biz bu kibi snarâdlarnı qullanmayıq, avtomat ve pülemöt vastasınen cevap beremiz. Tank rabotayet, BMP rabotayet. Bizlerge qarşı tanklar çalışa, minomöt, pülemötlarnen ücüm eteler. Biz birinci olaraq ücüm başlamayıq. Bizge qarşı ateş açsalar, bizler cevap beremiz. U nas est vozможnost otrabotat, to, koneçno, dayom otpor. Duşman BMPleri mezarlıqqa ücüm etip başladı. Öyle bir ücüm ettiler, atta abideler taraf-taraf atılıp ketti. Anda bizim arbiy pozitsiyalarımız yoq. Ne içün anda ücüm etkenlerini añlap olamayıq. O, muqaddes yerde. Ukraina nazaretinde olmağan Donetsk, Lugansk vilâyetleriniñ territoriyası ve Qırımğa resmiy şekilde işğal olunğan territoriyalar statusı berilmeli. Şahsiy şeylerden ğayrı ışıq, suv ve yük keçirilüvi yasaqlanmaq kerektir. İşğal olunğan territoriyalarda olğan şeylerge Rusiye mesüliyetlidir. Samopomiç deputatları Vaqtınca işğal olunğan territoriyalar qanunı qabul etilmek kerekligini bildirip öz leyhasını teklif eteler. Uquq qorçalayıcılar ise bu qanun insan aqlarını bozıp, işğalden qurtarıluvnı uzaqlaştıracağını aytalar. Bizler parlament ve prezidentke barışıq şekilde problemanı çezmege rica etemiz. İşğal olunğan territoriyalarnı qanuniy şekilde işğal olunğan kibi tanıp, ticaretni toqtatmaq kerektir. Çünki ticaret işğalci devletke Ukrainağa basqı yapmaq içün küç bere. Ukraina öz halqara mecburiyetine köre, sakinlerniñ yaşayışına menfiy tesir etecek şeylernen temin etmesini toqtatmamaq kerek, çünki bu halqara gumanitar uquğınıñ bozuluvı kibi tanıla bile. Qanun qabul etilse, Kiyevde teşkil etilgen Qırım prokuratura ve Milliy politsiyası Qırımda insaniyetlikke qarşı olğan cinayetler içün öz boynundan mesüliyetlikni alıp taqiqatnı keçirmey bile. Bizler Qırım işğaline qarşı çıqamız. Böyle beyanatnı Qırım işğaliniñ üç yıllığına Çehiya Tış işler naziri Lübomir Zaoralek yaptı. Onıñ aytqanına köre, tecavuz memleketniñ areketlerine arbiy areketler keçirilmek ya da sanktsiyalar kirsetilmek kerek edi. Avropa Birligi devletleri sanktsiyalarnı seçken. We are against any possible Bizler er bir territorial deñişmelerge ve Qırım işğaline qarşı çıqamız. Bizlerge bu üç sene devamında umumiylikniñ saqlanılması muvafaqiyetli çıqtı. Böyle vaziyetke arbiy çağıruvı ve qarşılıq bergen arbiy areketler başlanuvı olaraq ne tendentsiya, ne de arzumız bar edi. Qırımda Rusiyege qol tutqanlar soñki vaqıtları öz fikirini deñiştirgenler. Bunı Moskvada Rusiye Yuqarı mahkemesi ögünde narazılıq köstergen Qırım sakini bildirdi. O, meslekdeşlerinen beraber insanlarnı bir şeysiz qaldıra bilecek Rusiye qanunlarından memnün olmağanını köstere. Onıñ sözlerine köre, alimentlerni tölemeseñ bile, töleseñ bile, devlet millionlarnen borc bar dep dava başlay bile eken. Qırımda bir qaç insan böyle davalarğa endi rastkelgen. Snaçala jiteli Krıma bıli oçen radı. Başta Qırım sakinleri Rusiye Federatsiyasına pek quvandılar, şimdi fikirleri pek deñişti. Rusiyede yaşamağa begenesiñizmi dep sual berseñiz, olar utanalar, cevap bermege istemeyler. Çünki fuqare olıp yaşağanlarını ve olarnı aldatqanlarını tanımağa istemeyler, utanalar. Altın beşik, İkmetli kirpi ve daa on üç ikâye qırımtatar halq masallar cıyıntığınıñ ukrain tilindeki şeklini paytahttaki kitap tükânlarında körmek mümkün olacaq. Tercimesi ve neşirinen Taras Şevçenko adına Kyiv milliy universitetiniñ halq ağız yaratıcılığı ve türkşınaslıq kafedrasınıñ ocaları oğraşqan. Tercimenen bağlı işler altı ay devam etken. Tanıtuv tedbirinde ukrainca ve qırımtatarca şiirler yañğıradı ve Qırım ailesiniñ ansambliniñ iştirakçisi Tım-tım oynadı. Bu iş qolay olmadı. Tercime eser çıqqan tilden yapılmaq kerek edi. Bu iç bir zaman qolay degildir. Doğru ve munasip tercimesini tapmaq qıyın bir şey. Em de zamanımız az edi. Qırımtatarları yüzyıllarda inkişaf etken tarih ve medeniyetke saip bir halqtır. Onıñ halq ağız yaratıcılığı da ilham çoqrağı. Bu halqnıñ hususiy yaratıcılığıdır. Bu azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı künler tileyim. Daima ATR ile oluñız. Nevbetteki yayınlarımızğa qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.